¿Te imaginas que tuvieras que rechazar una oferta laboral porque implica tener que viajar? ¿O no poder visitar a un familiar por el miedo que te provoca el avión o viajar? Hola mis valientes, hoy vamos a hablar sobre la aerofobia. La aerofobia o miedo a volar es el temor o fobia a volar en aviones. Puede ser una fobia por sí misma o puede ser una manifestación de una o más fobias, como la claustrofobia o acrofobia. La aerofobia es considerada un trastorno fóbico, que forma parte de las denominadas fobias específicas. Una fobia específica consiste en la aparición de un miedo abrumador, de carácter irracional, frente al objeto o situación fóbica, en este caso el avión. Ante este estímulo, la persona que padece aerofobia sufre unos elevados niveles de ansiedad, que pueden conducir a reacciones físicas y o psíquicas en forma de sintomatología. Además, produce grandes limitaciones en la vida cotidiana de la persona, en este caso la limitación de movilización a causa del miedo a volar. La aerofobia no es un mero miedo a volar, como pueden experimentar la gran mayoría de personas. Se trata de la aparición de una intensa ansiedad y miedo. Se estima que aproximadamente un 25% de las personas tienen miedo a volar. De entre estas, la proporción de gente con aerofobia apenas llegaría al 10%. Las fobias simples son los trastornos de ansiedad más frecuentes en nuestra sociedad. No obstante, ante su prevalencia, se han elaborado muchas propuestas distintas para su tratamiento y en la mayoría de ocasiones hay una remisión absoluta del trastorno. El 98% de las personas que padecen esta fobia la superan con el tratamiento idóneo. Entre los síntomas de la aerofobia podemos encontrar ansiedad y ansiedad anticipatoria, pensamientos catastróficos, miedo y pánico, incremento del ritmo cardíaco, taquicardias, sudoración, sensación de mareo o vértigo, dolor estomacal, náuseas y vómitos, temblores, boca seca, dolor en el pecho, dificultades para respirar, escalofríos o aumentos de la temperatura del cuerpo. Las causas de la aerofobia pueden ser muy variadas. Comenzaremos con una de las más típicas, que es el miedo a tener un accidente de avión. Todavía hoy en día muchas personas consideran peligrosos los aviones, a pesar de ser uno de los medios de transporte más seguros. Esta incorrecta interpretación de la realidad puede deberse al desconocimiento o a las malas experiencias relacionadas con volar en aviones. La forma en la que interpretamos las situaciones es distinta para todos, así que una experiencia difícil para algunos puede ser una turbulencia o un giro brusco, cuando para otros se trata de una señal de emergencia activada o un aterrizaje forzoso. En muchos casos no es necesario haber experimentado el pánico en carne propia, sino que basta con escuchar la historia por parte de un conocido para comenzar a sentir nerviosismo y preocupación con la idea de tomar un vuelo. Otra de las causas de la aerofobia son las noticias sobre accidentes aéreos. El exceso de información sobre los accidentes aéreos puede generar dudas respecto a la seguridad de los aviones, incluso en las personas más templadas. Además, como las consecuencias suelen ser graves, los medios de comunicación suelen estar informando semanas o incluso meses acerca de dicha noticia. Otra de las causas es la falta de control de la situación como pasajero. La falta de control sobre una situación puede provocar ansiedad y nerviosismo en la persona, ya que como pasajero debe confiar ciegamente en las habilidades del piloto y en el correcto funcionamiento del avión, sin tener ningún control sobre los mismos. Otra causa común es el miedo a volar aprendido de un ser querido. La aerofobia también puede aprenderse y ser modelada en la infancia al viajar con algún familiar cercano.
normalmente un padre o madre, que responda con excesivo nerviosismo durante el vuelo. Su respuesta de estrés, evitación e incluso si recurre a medicamentos para tolerar la ansiedad durante el vuelo, puede hacer que el niño se asuste y asocie volar en avión con una actividad peligrosa y, en consecuencia, con sentimientos de ansiedad y miedo. Finalmente encontramos otra causa, que son los ataques de pánico, claustrofobia y miedo a las alturas. El miedo a volar también puede ser producto de padecer ataques de pánico o ser un efecto colateral de otras fobias, como sucede con la claustrofobia, que es el miedo a los espacios cerrados, o la acrofobia, que son el miedo a las alturas. En el caso de la claustrofobia, el estrés y el miedo se producen por la sensación de no poder salir durante el vuelo al estar a kilómetros sobre el suelo, aunque también puede darse incluso después de aterrizar hasta que las puertas se abren. En cambio, en el caso de la acrofobia, la altura que alcanza el avión es el principal problema, optando por asientos que se encuentren en el pasillo y evitando mirar por la ventanilla. Debemos tener claro el diagnóstico diferencial. La aerofobia es el miedo o fobia a volar en aviones. La claustrofobia es el miedo a los espacios cerrados. Y la acrofobia es el miedo irracional e irreprimible a las alturas. En próximos vídeos hablaré más detalladamente de cada una de ellas. ¿Cómo superamos la aerofobia? Pues la gran mayoría de las fobias específicas se tratan a partir del tratamiento cognitivo-conductual con la técnica de exposición, por ser la técnica más eficaz para su tratamiento, creando una desensibilización progresiva, la cual consiste en que la persona se exponga de forma gradual al objeto o situación temida, creando jerarquías de situaciones que le acerquen al objetivo final, construidas de menor a mayor dificultad. Entre cada jerarquía se practican técnicas de relajación, con el objetivo de reducir la ansiedad que produce acercarse al estímulo fóbico. Se acompaña a la persona a un avión real o virtual, dejando que haga pequeños progresos. De esta manera la persona aprende a dejar de asociar esas situaciones con el miedo extremo que le suele producir. Un ejemplo de jerarquía para el tratamiento de la aerofobia podría ser la siguiente. Primero, ir a ver cómo despegan los aviones. Segundo, estacionar en el aeropuerto. Tercero, entrar en el aeropuerto. Cuarto, cruzar el control de seguridad. Quinto, mostrar las tarjetas de embarque y documentación. Sexto, entrar en el avión. Y séptimo, despegar. Frente a las dificultades que puede implicar realizar dicha jerarquía en un aeropuerto real, se elaboró una de las grandes novedades en los procesos psicoterapéuticos de la actualidad, la intervención mediante la realidad virtual. La realidad virtual establece un conjunto de ambientes o situaciones tridimensionales sobre las cuales la persona que está en tratamiento tiene la posibilidad de introducirse en la imagen y en las sensaciones que ésta le produce, sin la necesidad de estar físicamente presente y generando la sensación de estar en presencia de la imagen simulada. Además, permite una interacción a tiempo real con los ambientes generados por el ordenador y establece experiencias virtuales acopladas a las necesidades de cada persona. La posibilidad de poder trabajar las jerarquías establecidas en un entorno virtual conducen a que la aerofobia pueda ser tratada desde una perspectiva mucho más efectiva y facilita su intervención para el cambio. Ahora vamos a hablar de ciertas curiosidades y datos de interés. Es más probable que nos asesine un compañero de trabajo, se estima que 9 entre 1.000.000, que morir en un accidente aéreo. En 2018, el año con más siniestros de la última década, se produjo un accidente cada 740.000 vuelos. Un pasajero debería tomar un vuelo cada día de su vida durante 241 años antes de que ocurriera un accidente mortal.
La media anual de fallecidos en accidentes aéreos durante la última década es de 388 personas. La media de fallecidos en accidente de tráfico en ese mismo periodo es de 1,35 millones, aproximadamente unas 4.000 personas por día. A modo de conclusión, sabemos que pueden existir causas muy variadas para explicar la aerofobia, pero es importante indagar sobre el motivo exacto del miedo a volar en cada caso para poder superarlo. Recordarte que los aviones se encuentran entre los medios de transporte más seguros y controlados. Los pilotos deben pasar una gran cantidad de pruebas y test para poder conseguir su licencia de vuelo y siguen recibiendo formación continua el resto de su vida laboral. Los propios aviones, por su parte, pasan pruebas y son revisados por mecánicos especializados antes y después de cada vuelo. Y esto es todo por hoy. Que tengas un feliz viaje y nos vemos en el próximo vídeo.